Right sir. Wow. ML10B tara. Wow. Sexy man. Damn done strong. Deep. Oh, it's too heavy. उसका हाइट भी ज़्यादा है ना। ते करने का before the first time in my life आज इन जगह first time मैं शोने का बाइक। आप सका oh sorry कुछ नहीं हुआ ना beli paper lock speed video kamu for support but ini for kali holiday 6 of January 2025 but karena kali first ride kamu karena kali ride minta junus ada besar I hope punya support pak punya itu mau no kali ka Republic Day 26 of January 2025 then apa kat balik ride ni then ngawan direction sebor ni pek kom ni kan pek style kom ni mo Ang EP nilit tinggi perut ni doni perut masih lit men ngapor. Ya like Mr. Darko, Alex dan nggak sih gue aro. Mungkin kayak masih itu kan ngaro betul kan. Kalau itu yang mentara ni ngambil ngaro ke nunggu jus mana dulu. Ini lihat rasa ni. Tahu mana EP itu kita yang Oh ini Trinity 250 mah? Bakkan yang BMW. Tak lupa nih logo. 40 years na GS 1250. Oh. Kemudian kita mah boleh kali ride ro, boleh. Ini masih danger ya kemudian. Ride safe guys. Nah, tu mana nak dan setengah tay ngap. Jong ibat darko by Alex. Iman shoot mentah tengah enjoy dekat ZX. Kembali PUE yang nemo. Karena ketika the mighty and the most loaded by ZX tanah. Dangerous sih. Bang hi. Tiba nama nang teh kerfun. Teh kena ke bike kalau ZX tanah ke bang ah. Mana nasi poin eh? Nasi poin ni. Teh impit makan dengan mighty ZX tenang. Teh akan lagi pendai aero mo. Exhaust ng aero but full aerodynamic na kuno asyar kuno gyong full titanium. Yung na titanium na. Full one aero. Teh larami try exhaust ro. Teh Kumne hi te dusang la ula kai man moksto bai te mantai sipang mo ngalap tu dan we ba na Assam masih famous di YouTuber di Pankaj Vlogs 46 dan atas pangalap dan peniti yang kedua kredit Flame निकल रहा ना फ्लेम निकलता है निकालो ना एक बार निकालो
Booster tu lah kena ada. Teka ka, series tengah mo. I'm making from my own culture na. Kasi. Oh, yeah, nice. Right now, kumang oi piman, if you ask, nasam do rider berset semua sa, bukan kan plus. Kumla, jangan, kan dah jual dah. Oi.
itu sedang wan ta. Oi. Te mentang la poem sning. Gabi te dan tulis apa? Te tulis super nipi. Baru dan ikut vlogs. How are you? Nice to meet you. So, perlu mentala film jelas ya Siddharth from Assam. After 3 years we meet. Yeah. Almost 3 years. Oh my god, also. उल्टा फोन दे दिया. I will speak in Hindi. Yeah. ते म्हणता तुम्ही आपका बाइक दिखाएं ना चलो. ते म्हणता पण EP का बाइक में कनो Aprilia RS 457. ये क्या इतना में क्या और CBR 300 ये आपका है? V4 ये and a 959 बाकी रहने वाला. Zinera Street Bar First price. Bugatti V2. Tem dan show dit. Oh, it's too heavy. It's light than 959. Comfortable. Yeah. उसका हाइट भी ज़्यादा है ना. ते करने का V4 मतलब first time in my life. आज इन जगह first time ऐसा होने का बाइक. अब तक Ready dream bike dengan kamu. Nah, yuk aja game. Nah, yuk ban yuk kan ya. I hope hadirin Samsung Sport ban tek kena ka bike ये. Usually super bikes में लोग इतना वो नहीं करते. Thanks to that. Anytime, brother. Next time. Next time, brother. Next time. Oh, super bike. Damn.
Welcome kabanyak tuk-tuk Meghalaya.